أيتها السيدات، أيها السادة، إن الحكومة الجزائرية تدعوكم أصدقائنا من كوريا الجنوبية. Amek? Lǧanibiya. Ini-d lǧanubiya. Lǧanubiya. Ini-d Kurya. من كوريا. Kurya lǧanubiya. الجنوبية. Lǧanubiya. من كوريا الجنوبية، من Lǧanubiya. من جمهورية كوريا. نظيري وصديقي دولة الوزير الأول Bruce لي. Lee, voilà. Bruce Lee. عشنا الاستعمار تحت قيادة فخامة الرئيس عبد العزيز بوتفليقة، وترك لنا تخلف. Sinon, anda akka d-tuska lǧumhuriya-agi inek akkagi lǧazairiya, anda d-tuska exactement, géographiquement parlant? في هذا الفضاء في شمال إفريقيا، المغرب العربي، وفي مفترق الطرق بين إفريقيا وأوروبا والشرق الأوسط، يكسبون فيها مكانة في سوق محمية، كما أصبح الحال حاليا بالنسبة للكهرومنزليات وللسيارات على سبيل المثال. Exclusivité. Ça, c'est très, très intéressant. Dagi, ad awen-d-iqqar meḥsub, ma stenyan lkuntra-agi akked les Coréens meḥsub, ass uzekka, les Coréens-agi neɣ Ikuriten-agi ad d-awḍen ad ttnuyfun taberwiṭ, ad awen-interdin i kunwi Izzayriyen neɣ Tizayriyin, ma tesɛam zzayla, ad d-tawim asɣar neɣ aẓru fell-as, parce que l'exclusivité, c'est pour les Coréens, donc nihni d-snufan taberwiṭ, ad awen-interdin ula d zzayla. Ça, c'est des gagnants-gagnants. في بلد يتميز بالاستقرار من الأزمات ومن الصراعات الأهلية والدموية. استقرار الأزمات والصراعات الدموية. Ça, c'est une stabilité, c'est-à-dire, il y a une stabilité chaotique et politique dans la région. إنكم قادمون على عمل في بلد في إطار شراكة رابحة رابحة ومن الصراعات الأهلية والدموية. معكم tadwilt n Yufya Uqermud من الجمهورية الجزائرية الديمقراطية الجانبية.